kha nihin caan ah caan ṭha caan sunglawi caan duhnung a kan pe ṭhantu Bawipa Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan tuahsermi vialte cungah sunparnak paohpaoh cu Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah! A bia ngai dingah thangṭhat ding rami vialte hna nan nunnak ah Pathian biathli biatak chung ummi ṭhawnnak nan dihlak cungah phan ve ko seh. Si kai lawm. Keimah zong zahan zan in si nubu hna hmang zong in caan nan ka pek i tu zongah ka van hman ṭhan khawh tikah hin lawmhnak cu chim cawk lo ka nei. Kei cu CBMC Khrihfabu ka hmuh paoh ah i tikhin dak kai lawmh tuk ah khin ka hnar no a ka ṭam le ti. Biakinn kan rak remh lio, biakinn kan hlan hlan kha vialte kha ka tuak le hngilh kho lo kan mitthli tlak caan a um, lawmhnak hi kan lam caan a um, kan i dawt caan a um. Kha vialte hna kha tuanbia bantuk an si. Cu hlei ah thlarau lei nun cawnpiaknak lawng te an rak si ti hi ka hmuhmi si kai lawm tuk. America ka phak kum hi thongkhat zakua sawm kua le kum ruk ah mawte pa he kan phan. Keimah ka kum kum 40, atu kum 30 ka um cang le 70 ah ka lut cuahmah ve cang. Aw kan phak lio i chuak rih lomi hi nauten nei ti kan va zohmi tete nih hlan remh tik hna hin aye caan kal he va rang ve thiam phei fung khawhnak in pei a ran deuh hi ti zong ah ka ti lengmang. Cucaah kanmah kan thok kai Sunday school kai mi Mawte Ṭial te Sailo Aaron te hna atu ah hi an chan cheu an van phan cuahmah ve. Atu mino kan timi zong hi sau nan no la lo. Cucaah Pathian bia te hi pakhatnak ah chia ko law, Pathian ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak te hi fek ṭhup in i tlaih ko law, Bawipa nih a herh ning in in hruai ko hna seh ti te hi lawmhnak van chim ka van duhmi si. Cathiang kan rel lai i Cathiang kan rel dingmi zahan zan kha vailam put nun in timi le chung le huat cu zei thla si timi kha kan van cawng i nihin cu kha vailam put cu thih ding a si i a thimi cu phum a si le phummi cu an tho ṭhan tawn. Thawh ṭhannak dingah phum hmasa hau. Kan hnu zarh ah crusade an tuahmi vialte a pehpar le a tlangkawmnak a si lai i Luka dal 20 le dal li tiah van ka relpi hnik u. Caang ruknak hika ah a um ti lo, a tho ṭhan cang. A biathiang thluachuah petu Bawipa min thangṭha ko seh. Amen. Tu bantuk Sunday caan ahcun program a tam la ti hi hi kan theih cia lengmang. Crusade kan tuah cun suimilam pakhat hna pahnih hna caan an kan pek le zalong tein kan chim tawn. Hihi sikai lawmh tukmi cu tuzing kan i pumh lai ah ka dawt Sailo nu nih message ka kuat. Sunday cu program a tam la kha aw, na duh paoh in va caan va hmang lai ci a van ka ti le cu zong cu tuan deuh lio ruahnak a ka cheuh tawn ah hin mah vailam kai put hlan le phum le thawh ṭhan nun ka pemh hlan ah cun zei ko ah hme nai rel le cu ti rumro cun ruahnak na ka cheuh lengmang ka ti. Atu tu cu vailam put nun ah Bawipa na ka hruai, phum nun in thawh ṭhan nun ah ka hruai cuahmah tikah kha bantuk i ka lung a rak fakmi kha kai lawm tuk le ka dawt nangmah bantuk nupi ruahnak ṭha cheumi Bawipa na ka pek caah Bawipa cungah kai lawm tuk ee ka ti le Bawipa pakhatnak ah ka chiah ṭhiamṭhiam. Anih kha cu pahnihnak lengmang ah kal ko. Khatete tiang khan Khrihfa kan timi hi nun kan nun lio ca kan thih hnu thlarau khi cu va um ko cang seh law kan nun lio hrimhrim i nunpi dingah Bawipa nih a kan fialmi kan si. Kan thlarau van kai lawng siseh law kan pianthar bak ah kan nunnak a lak la. Ziah thla kan lak colh lo. Ka min sunpar tertu dingah hi vawlei ah um rih ko hna seh a kan ti ruang a si ti hi ka van chim ta hmasa duhmi si. Kha nihin ah tlangtar bantuk te ka timi cu hi ka um til tho ṭhan cang a ti i. A rak umnak kha zei thlan, A thawh ṭhan hnu cun thlan a um ti lo ti kha si ko. A tlangtar ah kan van tar duhmi cu thawhṭhan nun cu an rim a chia ti lo ee ti kha siselaw ti ka duh. Kan hnu zarh ah nan cawn cangmi kha tawi tein kan Bawipa Jesuh vulei ah a ra i a bian ceih an ceih i vailam an thah ko. Cu hnuah thlan an phum ko le zultu vialte an bei a dong. Zarhpini zingka te nu rual an va kal i thlan va zoh dingah cu tikah a rak um ti lo i Cathiang nih vancungmi pahnih ti chel pakhat a ti chel zeitindah a thimi lakah a nungmi cu nan kawl hi ka um ti lo a tho ṭhan cang tiah a rak ti hna. I nu rual chan i lawm tuk i an va tlung zozok i an tli i an le i zultu pawl an chimh hna. Jesuh thawngṭha chim cu zeidah theitlai ra lai? Zultu zapi in an zum hna lo i Peter nih a zumh hna. Jesuh kong chim lengmang u, a tam deuh an zumh lo zong pakhat te nih khin a tlaih khawh lengmang ko. Cucaah nan fale bia ruah hna u. Phone nan i chawnh pah zongah hi Jesuh kong ah khin luhpi i tim lengmang hna u. Zeiti te khin dak a tha ṭhawng ko ti kha ka van chim ta duh bik mi si. Cu tikah Peter zong nih cun a zoh i puan lawng a hmuh tikah aw a um ti lo hi teh ti kha a theih i cuticun thihnak in thawhṭhannak kong kha kan theih. Rom cakuat kan van rel ah khan Rom dal ruknak paohpaoh khi nannih vialte zong Jesuh Khrih he thah le phum nan si ve cang i a van ti le Rom dal ruk cang 11nak le bang ah cun sual lei ah nan thi cang i atu cu Khrih Jesuh thawng in a nungmi nan si cang e tiah a phi chuah daih ai. Aye Jesuh an thah le thi le tho ṭhan rua ka timi vialte hi keimah hme ka rak si hi ti khi Thiang Thlarau nih a van ka bawmh tikah aw keimah lila zong kai lawm i chim ding phuan ding a tam tuk i lawmhnak lawng te a khah tikah hin tuzing caan zongah thawhṭhan nun te hi van chim ta ka duhmi si ko. Phumnak hmun kha zei thlan thlan mual ah hi mithi kan phum hna. Tlawmpal a rauh ah an mit ai rawk, an sam a tlong, an titlan ruh ai ṭhen, rimchia rimthu nun lio ai dawh tukmi kha a rauh hlan an i rawk thluahmah ko. Pum chung i pawpi le ril vialte a kek, thlan chung a rim a chia tuk. Cu vialte rimchia kan timi sual nih kan minung a hrawh dih mi hi thlan i rimchia Bawipa Pathian nih a kan phum ti kha cu bia nih a langhter. Bawi Jesuh vawlei cung a nun lio ah zeidah a chim tawn? Hi hruaitu hna kan ti la kha ka lio i Farasi le upa hei ti ko sih. Nanmah hi thlan bantuk nan si. Nan chungah cun saruh sathu rimchia um he. A lenglei vial nan vai ṭap. Pangpar nan hei cin sirang nan i thuh bantuk men nan si. A ti tikah hin aw zia Farasi lawng an si ṭung lo. Keimah zong pei ka rak si hi. Kan hrin ṭhan hlan nun vialte thlan nun rimchiat zong kan i thei lo. Kan hmurka lei in rimchia chuah zong kan thei lo. Kan mithmai i rimchia langh zong kan rak i thei lo. Aw, kan rak i theih lomi vialte Thiang Thlarau nih a bia hmang in thlarau fianternak in a kan chimh tikah kha vialte thah i phum dingah Jesuh a ra a van ti le Jesuh Khrih chungah misual vialte a kan khumh i Pathian nih a plan ning in cu tikah zoh hmanh u vulei sual kalpitu Pathian tuufa tiah min an sak le ai Jesuh si rua kan timi keimah sual kalpitu ma rak si Pathian zuatmi tuufa ma si tuufa cu zehthlan zuat thah dingah a va mak ve cu chung vialte kan van i telnak kan van fian ve tikah sual ci he ai pehtlaimi vialte kha i peh kho ti lo ding e. Asinain thlan thihnak in Bawipa in a kan ṭhennak a si ti hi a van lang i cu hnuah zeitindah rat rih? Khati sual he ai pehtlaimi, sual he titsa phohmi, nudang padang ai duhmi kan simi kha a kan chahpiak i thihnak in a thar tein Jesuh Khrih phumnak ah phum kan si ve. A thawhṭhannak ah kha kan nun hlun sual cin a hrawh dih cangmi vialte kha a thawhpi ti lo a ti cu. A va mak ve. Ziam he keimah le hi zeidak a tang kho rih eh, thin tawi tang rih eh kan i ti lengmang. Nan thlarau le cun a thah i a phum cang. A phum cang hnuah a piangtharmi vialte zumtu vialte Khrih a thawh ṭhannak ah nan i tel cang e ti kha Pathian biatak a si ai. Hiti van ruah tikah lungfian a har pah nain a hmaan ko. Thlarau lei kap ah hi a thuk deuhmi zong a si kan ti ko lai. Cu vialte nunnak kong ah hin zeitindah a si? Kha thawhṭhannak i Baibal tlawmpal te kan van zoh ta tuah lai. Kan van zoh dingmi cu a pin te khan Emau khua lei ah a kalmi tlangval pahnih. Jesuh an zul ve, an bei a dong, an thah ko i a thi i an phum tikah zarhpini zing ah tlun an i thawh i a ti. Emau khua le an kal cuahmah. Aw kawi fa pahnih bia an i ruah zei kong? Jesuh kong an ceih e. Mi kong an ceih lo, Jesuh kong an ceih le Jesuh nih a dawi hna. A va ṭha ve, hallelujah. Mi kong kan ceih thinhan beidongh kong kan ceih le Satan nih a kan fuh ve. A va mak ve. Thih nun thawh ṭhan nun ai lo la lo hi a rim hrimhrim zong ai dang. Duh a nung tuk he kha an kal le Jesuh kong an ceih i an lung cu piang lo an pemh lo nain e kha siangpahrang in a kan uk cang la le Rom kut in a kan luatter la le freedom independence kan hmu la ti kan ruah cuahmah lio ah vailam an thah le thi ko a kei cu thi kho lo ti ka ruah cuahmah lio pe a thih lio ka hmuh cuan ti le an bei a dong tuk le cu an kal lio ah tho ṭhan Bawipa Jesuh nih thlarau pum in a zulh hna. Tlangval hna, zei kong hme nan ceih lengmang tiah a ti. Ṭhatlo kong kan ceih cun Jesuh nih zei kong hme nan ceih a kan ti lo. Amah kong a ceihmi hna sinah e zei bia hmanh nan ruah cuahmah ti le ai e Jerusalem mi hi tluk tuchan he ka cawh pah la mu media he newspaper hen chuah ko mi kha maw nang na theih lo Hi Nazareth Jesuh timi pa pei a kan uktu a si la le tiah kan zul le khuaruahhar tampi a tuah le cu tikah Rom ralkap nih an tlaih le vailam an thah le a thi hoi ko le kan bei a dong tuk. Cu hlei ah nu pawl nih tu zing zingka te thlan ah an va fuh tikah a um ti lo, a tho cang an ti le Nu pawl an lih chimmi media hmaan lomi ruangah kan bei a dong tuk le kan khua le kan tlung cuahmah ee ti an ti. Tho ṭhan Jesuh nih aw nun lio ka cawnpiak lengmang mi hna an pemh kho hrim lo mu. Thiang Thlarau he lo hin cun theih a har ko mu a ti le Jesuh nih aw nem tein biafak si la lo mu nan va hrut thiam dah. Ziah a nun lio an chimhmi hna kha Moses caṭialmi Genesis in Deuteronomy tiang uk nga Salm profet ṭialmi vialte amah kong lawng te pei si kha ziah thla cuti nan zumh khawh lo a ti hna le bia a ruah hna an ti. Cu hnu Emau khua an phan i a mui cang i a mak tukmi cu Jesuh kha lanh ai zal. A lan ko la hi Emau khua tlangval pahnih nih khua a tlai cang kan sinah caam ve ko an ti caah a caam ve. Kan innchungkhar i bawmh kan herh lio ah bawmh ding ah ready tein a kan fuh cuahmah ko nain kan thlauh lo ruangah a kan lanhtak a tam tuk. Kan beidong kan thinhan lio ah thla van cam tau si lo Bawipa sawm si lo tiah kan sawm lo tikah a lan lengmang. Cu tikah kanmah kan cei peng. Bawipa tu ngaihchia lungzur in e an ka sawm ṭung ne lo le lan ko ne ning law a va fak hringhran ve. An tlaih caan sinah ṭhu i zanriah ei dingah changreu thla van camh i cu tikah hi Jesuh an zulh lio i an mit a cawmi kha thlarau mit tho ṭhan mit an van nei ciammam i an van zoh cu ai e Nazareth Jesuh vailam an than phummi pei a si hi tiah an hngalh khawh e. Cu bak ah cun Jesuh cu a lo ṭhan tiah a ti. Kha zoh law tho ṭhan Jesuh he ai tong taktak mi hna nunnak a pemhmi hna tlangval pahnih zeitindah an um? Zanṭim a si cang lai an khua an kal maw? Kal hlah! Emau khua thlan hmun rimchia beidonghnak khua ah kal loin zanṭim bak ah an i thawh i Jerusalem ah kir u si an ti i an kir i an i ceihmi zei ai kan kal lio bia kan ruah khan a bia kha mu kan chungah pei mei kangh bak in a kangh kha. Kan thangṭhat nun zong meikang in kang cang selaw ka hei duh ve. O a kang cuahmah le kai lawm tuk. Kan hlaremh zongah kan thangṭhat vialte kan biakinn pumh vialte meikang in kan kangh selaw kan thlan nun vialte hi ciam selaw tho ṭhan Bawipa nih kan hruai selaw a va nuam la ve. Oh, cu tikah zultu hna sinah an chimh ve hna timi te kha kan hmuh. Tho ṭhan nun, tho ṭhan nun le phum nun ai lo lo van ai neih te nain van le vulei bantukin an i thlau. Kha hiti lei kap hin ka van per duk tuah lai. Thih le phum le a min men Khrihfa kan si lio ah kan thlacam tawnmi te zeidah si kan ti ahcun rawl thawthaw meh thawthaw cabuai khat in kan i hunh i Bawipa ei awk din awk tlamtling te na kan pek cah kan i lawm tuk ee tiah thla kan cam. Ṭha maw ṭha tuk. Asinain ngakchia thlacam a si. Tho ṭhanmi nih cun zeitindah an hmuh? Kha a tirawl tampi a thawthaw nakin ei duhnak thinlung kan neih khawhmi, kan pawpi nih a hlam i a rak rial khawhmi, kan thazaang ah glucose a kua khotu kan chunglei nun ei kho ding kho nun na kan pek cah kan i lawm ti kha a cung dot a si cu. Cu lawng a si lo kha pinah tho ṭhan nun nih cun hi vialte tuahtu Bawipa pei si hen ti le Bawipa tuah ni lawm ee. A tirawl kha cu thluachuah. A thluachuah te lawng kan i lawmh peng ko ah hin cun kan nun a ṭhang kho lo. Hi thlan rim bantuk deuh ah kan i chiah peng ko rih. Tho ṭhan mi Emau tlangval pahnih hna cu Emau lei an um ti lo i an ceihmi zei Jesuh kong lawngte lawmnak lawngte thangṭhatnak lawngte an khat i an piahtana an dam lonak vialte an philh cuahmah ko. An philh lawng si lo, an dam thluahmah le tho ṭhan nun, rimthaw, rimhmui, ai dawhmi nun Khrih he an len tikah cun ai lo nai sai lo. Zahan zan ah Jesuh pakhatnak chiah Bawipa na duh ti kan chim. Tho ṭhan mi nih cun Jesuh pakhatnak an chiah. Pakhatnak an chiah le pahnihnak pathumnak kha Bawipa nih thluachuah a pek chih hna. Khati lengmang khan a kal. Kha rawl thaw kong ka chim cang pakhat mu. Pahnihnak ka chim rih la. Ihnak khaan ṭhaṭha kan nei, AC he hi the rizai chahpi Bawipa kan zaangfal kan cawk le puan vurh dawhdawh he blanket he chantling ṭhaṭha he Bawipa ihkhun ṭhaṭha le zirai ṭhaṭha rizai ṭhaṭha na ka pek cah kai law a ṭha tuk ko nain Khakha cu ngakchia thlacam le thih lio thlacam he ka lawhter. Cu nak cun zeitindah kan cam deuh la? Hi ka ka ih tik i hngilh kho ding i a ka thluachuahtu Bawipa. Zei thei lo mithi bantuk ka ih ko lio ka thaw ka vengtu Bawipa. Zinglei ah ka hlau khotu Bawipa. Salm fung thumnak caang nganak ah thlarau mi nih cun tikhan an cam cu. Bawipa na ka thlim i kai hngilh kho. Bawipa na ka hlauh cah kai ṭhang ṭhan e an ti le Bawipa lengmang pakhatnak nifate an biachim mi ah Bawipa Jesuh Thiang Thlarau nih an hmurka hmunhma lak cem. Cucu Jesuh pakhatnak chia a si. Inn ah Laitlang he cun tahchun awk tla ṭha ti lo. Restroom zun in ṭha ṭha hi hi kan nei hna. E kan inn chung te zun kal khawhnak Bawipa na kan pek kan i lawm. Khakha cu lonh tak i sil thawh tak cang usil ti ka duh ko hi. Zei ruangah a zun in ṭha nakin zung kho ngandam kan um khawhmi le vei vialte hi a ngan tuk cu te. Ka nu tuahmi si lo, ka pa tuahmi si tangka zong kan caw fawn lo. Bawipa pekmi lawng te si ai. Oh, zung kho, ṭhu kho, dir kho na ka tuah caah Bawipa kai lawm. Cu nak hmanh in kha vialte a tuahtu, a ka thlah thlam lotu Bawipa, na cungah kai lawm tuk ee. Tho ṭhan Bawipa, nangmah hi ka Bawipa na si ti hi Bawipa zong nih a duh i khati thawh ṭhan nun kan nun tikah Bawipa i lawm, Bawipa i lawmh tikah kanmah le damnak, thluachuahnak khi kan herh ning bantuk khin a kan pek lengmang ko ti kha ka van chim duh rih. Kha thla kan cam tikah a Bawipa khi hmuh chih peng in a Bawipa tu pakhatnak si peng ko seh mu. Tu zongah hi ka van chim ko kha hi ka dawt sai lo nu cungah kai lawmhnak chim ding tampi um. Cu tikah a ka petu a Bawipa tu pakhatnak anih pahnihnak kan fale zong pahnihnak pathumnak cu tikah Bawipa tu nih a zaangfah hna le khati te khin a ṭuan a herhmi cu cu tuah ti hau lo a theih cia dih. Cucaah kan nunnak hrimhrim in tho ṭhan nawn Bawipa thangṭhat hi biapi tuk ee ti ka chim duh. Kan hnu deuh ah khan si Laitlang kan va tlawn i thla hnih reng lo kan tlun hnu ah khan Indian ah kan phan le message ka van hmuh le ka van rel cu Salai Hebru nih a ka kuat cu. Ka pa Sailo pa nan um ahcun hong in len i ngaihthiam hal kan duh hna a ti. Ka nu Sailo nu hna um maw ti le kan um caan kan van i cah le a hong kan leng taktak. Ziah hme zei hme ngaihthiam ding le ding lo zong cu zei kan i sik in kan i ṭhiat bal ṭung lo. Kan ti i a dir i chimmi cu kha siamah mengku le hi sa velte tlang ah vei thum tluk a kai. Cu tikah Bawipa nih a cawnpiak lengmang i Pathian bia thlaici a chung i a rawn lengmang tikah a van keu van tlaimi nih zeidah a chimter kan ti ahcun Facebook i ka rak aumi ka nu sailo nu nu par Facebook lawngte nan thlah live thlah lengmang hlah u na nan pa sailo pa zong nih an si pah lo maw tiah a rak au rua. He kan nih nih cun zei thin han ding zong kan ruat in kan vei lem lo le te. Cucu a van chim a van phuan. Ka lehmi cu Sailo nu nih hin live a thlah tawn ah hin Mizoram kan tlawn lio hna voikhat a thlah le hei ban pahnih nei lo a ke tawi te lawng simi Joseph kan timi te a van thlah le a thlah lio bak ah India tangka hi thong 70 an van bawmh le a ṭhat hnem ngai cu ka hei ti le te. Hebru nih tehte khan tu Hebru nun hi tho ṭhan nun tiah keimah nih ka hmuh. Amah nih chimmi cu zei? Ka khup kai bil i ka lu cung thluachuah nan ka pek lo ahcun a ti le cu hlan ah a dir i chimmi cu pastor vialte ka sawimi hna he bia ṭhalo chiat ka serhmi vialte hna a ti. Ka chiatserhmi bia ṭhalo vialte kha a va zuang a va zuang le zei ah an rak rel lo le an rak ka ngaihthiam a ti cu. Anmah sinah harnak va pe loin a kir le keimah sinah kir e. A van kir tikah keimah ka nunnak hrimhrim ah hin zawt kai tim ka zaw taktak ka buai ka bai kha lio ka au vialte kha zu ka ding a ti praise and worship hruaitu ka si hoi a ti an Khrihfabu zongah crusade ka rak kal le hi praise and worship a hruai a aw ṭha tum a thiam dih kha na rat lio zong kha zu ka ding peng ko rih a ti ai phuan thluahmah kha tho ṭhan nih cun thla nan um lio kong an chim ngam a tho lomi nih cun thla nan um lio kong chim an thin a hang lai cucun thla nan um hi kan ti zongah ṭha ve hlei lo mah te tu van i theih hi biapi tuk ka chiatserhmi bia vialte keimah sinah kir i ka nunnak in a celh lo a ti cucaah ngaihthiam ka hal viar hna hau la a ti le ah kan in ngaihthiam cia ko cu a ti sai lo nun a ti bu ah cu zong kai relh lo ka khup kai bil lai ka lu cung bakin thluachuah ka peu law a ti le e ne tiah a khup ai bil thluachuah kan pek a ṭap thluahmah cu tho ṭhan nun a cawlcangh ning he aw ai dang ko hme hi thlacam zongah cam sawsawh si lo hme hi kan ti le Jesuh min te kan auh piak mi nih khan a nunnak ah hin rian ṭuan cuahmah le a tho i kai lawm tuk a ti mitthli ai hnawt pah an timi cu Indianapolis ah thlacamnak inn ka tuah lai. Oh, Bawipa min i tuah nai tim na tuah khawh lai Bawipa cu a ṭhawng tuk ka ti ve le a ngam a sang thluahmah ko. Kha tikhan va si rih ko tuah seh. Hi tunai ah khan si Chinland Club lei nan thawng nan thanh le si zeipaoh sia kai lawm Chinlung khua kan va phan zan hnih te kan riak la kan ti nu bu nih nu in an sak piakmi dollar thong 60 man open nak an tuah pah le cu pah cun kei zong si tlawn pah in ka vai tel kan pa sailo para tiah zan hnih pumhnak an ka tuah piak pastor pa bia kan van ruah zin caan hman ning sila kan van ti bak ah Kawl holh in a chim hau la a ka ti. Zia media vialte America ka um lio ah CNF le Chin lungkhua cu Halkha le Thlantlang ta lawng si tiah pen ti le a si tak rua tiah ka ruah cu ka ti le van chimmi cu Halkha holh a theimi cu zakhat ah 30 lawng kan si. A dang hi miphun dang vialte pen si cu a ka ti le Aw a taktak i hmuh ve lo ah hin cun media nih per kan hlen khawh viar he ti te zong khi ka hmuh i zakhat ah 70 hi Halkha holh a thei lomi an si. Kawl holh tu cu chim kai harh deuh la le ka ti le holh leh piak tu kai sawm le Cutite cun caan kan hmang. A zan hnihnak hi zan ṭim hrawng ah mithi Falam pawng i dohnak ah kan ralkap pakhat a thi a tuan van tlunpi cuahmah an ti le zanlai aw ralkap nu ralkap pa vialte an tho le zu ni fuam an i vei le ruak don ah an i tlar le kei kha ka dam deuh lo cak ka tho kho lo le ka khuh tuk le ka it Sailo nu tu kha cu sinu bu pawl he an tho ruak kan va thlah ve lan ti le an vai tlar ve. Zan ṭim ah pastor nih cun ruak a vui le an hong lawi hmanh ka thei lo a zing le ka hal. Mithi cu CNA ralkap pa cu a khua khuazei thla si ka ti le Tidim pa si. Azia Tidim hna cu CNA an i tel ti rua lo ti bantuk i kan ruah ṭung ka ti le Pastor pa le hi puman te hna zong nih Lai miphun kan tling dih ee an ti i an Chinlung khua zong kan helpi le khi ka khi ani in ani in uanci pawl zong an van ti le Hakha CDF zung cu ka khi si Thlantlang CDF inn ka khi si an ti le an rak i khat viar cu ziah kan nih nih ai khat lo ai do ai ral a kan ruah ṭung media ṭhalo nan in hlenmi hna si. Oh, ka phaknak nih khat ah ka va chim la mu. Kan hmuh ning hna le media kan theih ning ai dang hi teh. Hmun khat te ah ral kan do ko ee ti kha an chimmi te kha kai lawm tuk le. Cute cu si ka van langhter ta duhmi si. Bawipa thlacamnak kan chim tikah Methai dal ruk chung caang kua caang hra hlei khatnak si. Vancung khuammi kan Pa na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, tai kingdom come. Camsawn kan cam lengmang sual ma aw ti zong ka phang. Na pennak tlung ko seh ti khi thawhṭhan nun ah hong ka hruai ko ti he khin ai tluk. Kha cu tang deuh ah zei ni vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vulei keimah nun zongah tling ve ko seh a van ti le aw a tang bak ah nifa kan ei ding tirawl kan pe ko a ti. Tirawl kan pe ti thlu bak ah zei mi nih kan cung i sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam hna bantukin tiah a van peh thluahmah ko. Oh, hi zong kan rak cam lengmang ko mi kha aw. Thawhṭhan nun le thawhṭhan mitin ka van rel ka van zoh ṭhan tikah nifa kan ei khim ti rawl kan pe ko ti hi McDonald nga sa a rak si ṭung lo ti phundang te khin a ka fianter cu. Taksa rawl a si lo thlarau rawl. Na cung i sual an tuah zong i ngaihthiam khawhnak thlarau rawl. Nifate na herh zungzal. Thinhan ding na theih. Thinhan ding na theih lio i hang lo dingmi thlarau rawl tho ṭhan nun kan herh. A rim a ṭhami rawl kha vialte kha Bible bia zong fiang huaha lo hin kan um lengmang tikah hin aw kan nunnak hi phundang i zoh ahcun zaangfak te kan si ko ne lo maw aw ti tiang khin ka ruat. Kha zei paoh si ah kan caan a kal cuahmah. A tho ṭhanmi hna cu thawhṭhan nun a pemh i a fiangmi hna cu thlan an um ti lo i Jesuh sinah Jerusalem le an kal. Ha, nan mit kula ti ka phang la ti kan ni evangelist pawl hi nan pawng mi cio kha bia nan van ruah ding hna ka duh mi cu na mui kan zoh nak hin thlan chung in um lo um lo kan hngalh ko van i tin ko van i chim u pahnih cio thlan chung ummi cu zoh ngam an si lo thawngṭha chim ah an ngu tho ṭhan nun tu cai dawh tuk le kha siah cun tlangkawm pa an chim ka duhmi te cu Peter kha a tho ṭhan a theih bak ko buah khan General Nawla i a theihmi kha Thiang Thlarau nih a chungah fiannak a pek lo tikah zei hi a zultu pawl he khan an ṭhul an beidong tuk i ka nau le hna kei cung a tlaih ah ka kal ṭhan lai a ti i a nau le vialte zong nih ka u nga tlaih na kal ahcun na sinah kan kal ve lai an ti. Nga tlaih kal ṭhan Jesuh pakhatnak chia lo i thil dangdang ah caan na pek lengmang mi te kha Bible relnak i Facebook nih a kan hrawh tuk cuahmah mi he nu le va zong bia ruah khawh ti lo ṭhut ve ve ko ṭung bu hna i mileng neih lio tiang zong i kan nun hmunhma lak tuk mi cu hmanh ah Facebook ah zei i sik lei ka paoh khi kan duh hoi cu kha vialte kha thlan dawh si aw kha pawl kha rel hlah na thin hang ve sual la Facebook rel lengmang mi cu innchungkhar zongah nan thin tawi deuh la zeicahtiah kha kai na rawn mi vitamin kha na theih lo kar ten na chungah nung na nupi na van chawnhnak ah na aw hrang ko lai na vapa cungah na zai hoi ko lai cucaah kha vialte tiang kha upa bek thlarau lei hruaitu Peter kei cungah ka tlai ṭhan lai thawhṭhannak lei kap kal lo ngatlaihnak kal timh tak cu an zulh cio ko ee CBMC cun kai lawm tuk Peter bantuk in ngatlaihnak lei kalmi kan um lo tluk ah ka chiah tu ka tu ka fale tete duhnung tuk an van i hmanmi le an talent vialte tumnak he ringawn he hla he nan van piahmi ka hmuh tikah kai lawm tuk hi vialte zong hi Bawipa nih a hngalh i nu le pa nih ngatlaih ah kal ṭhan loin Jerusalem lei biakinn tu ah kal hna usih nan rak ti lengmang mi theitlai a si. Praise and worship hi Pathian nih phundang kan ruat hlah seh. CBMC nih kan rak thok tiin ka ruah ko. Maw tete pawl kan rak fial hna sailo te pawl kha tum he vei he. Kan van tuah ka paoh ah ai ziak lomi upa deuh paoh nih an zun chuak na lo an i chuahter zong kha ka hmuh ko. Pathian nih Baibal ai ṭial cangmi cu thluachuah pek le hi a karh cuahmah le ka kip hmun kip ah thei a tlai cuahmah cang. Cute zong cu kai lawm tuk. Kha thawhṭhannak pemh loin ngatlaihnak a kal ṭhanmi thlan lei kal ṭhanmi zei zan khuadon vorh le pakhat hmanh an tlai lo. An thazaang vialte an chuah. He zinglei ah Jesuh a ra i tho ṭhan Jesuh na dawi hoi hna. Tlangval hna zeihmanh nan tlai lo maw? Zan khuadoi kan vorh nain kan tlai lo ee. Jesuh lo i kan tuah khawhmi a rak um taktak lo dah aw. Ṭha tin ruat hmanh u. Van ka zul tau Johan a ngan pathum te A hme 27. Bawipa nih a pek hna dah ti lo ahcun minung nih zei thil hmanh an ngei kho lo. Kan hmu lo nain a rak i tel peng ti tho ṭhan mit nih cun a hmuh i aw amah Bawipa khan lawmhnak in an khat i an thangṭhat i sir lei minung ningzah lei kap khan zoh ti lo i cunglei Bawipa tho ṭhan Bawipa he lawng an zoh tikah thangṭhat cuahmah lio ah hin zawtnak hna rak dam kho cu. Tu zong ah CBM kan pemh cuahmah ca kai lawm tuk timi ka chim duh. Ha CB tlang kan kawm cang lai. CBMC ngatlai kha ka phi ka van chuah ta lai. Vei khat tein van vorh hnik u law tlawmpal tal cu nan tlaih hmanh maw? Jesuh cai tlawmpal te hi aw kan vorh ṭualmal le anmah fimnak an chim ahcun nga cu zan ah an chuak tawn. Atu zinglei cu an kir cang le lungkua ti thuhnak an kal cang ti kha experience nih a theih. Nan na bia a si caah na nawl kan ngai lai e. Kan tlaih le tlaih lo cu khah zoh ko an ti le an van vorh i an sur tlek dengmang tiang in nga a khat in an tlaih i Oh, tho ṭhanmi hna cu Bawipa nih a dawi hna le an i tong ṭhan i Jesuh nih zeiti tlangval hna tu naite ngan nan tlaihmi kha tlawmte tal ei nan ka senh ve hnga maw? Cheuhra cheukhat cu keimah ta nikhat hlawh in biakinn cawk kan hau nan ti. Bawipa cu pek na duh zongah a mui na hmu lo. A biakinn saknak na pekmi Bawipa na pek a si. Tlangval hna, nungak hna, tu naite lahkhah nan hmuhmi kha Bawipa pekmi si cu. Tlawmte tal na van pu siang ve hnga maw? Oh, tho ṭhan nun hi cai dawh tuk le hi kan fanu kan fapa ka tu le tete ka ti la maw tu zongah ka tunu pakhat hi doctor PhD lei kai la nan ti tikah kai lawm tuk ka chung lei ka thlarau hi a chawl lengmang CBMC online in kan zoh peng hna thawngṭha ka theih poah ah kai lawm thawng chia ngaingai cu ka thei hraw lo dah. Oh, mino vialte hna, a tumtu ka tu le vialte hna, tum na thiammi kha keimah thiammi ti na ruah i nangmah porhlawtnak si ahcun Bawipa nan chuh sual la. Bawipa pekmi tum thiamnak si caah Bawipa ca i hmang lengmang u. Firi na pek deuhdeuh, thluachuah a ra deuhdeuh lai. Aw ṭha nan tampi, aw ṭhatnak zong hi mi tampi nih kan nei kho lo. Tho ṭhan Bawipa pekmi a si caah Bawipa sunparnak ca hmang chin lengmang hmang chin lengmang law Bawipa ai lawm lai i ai lawmmi Bawipa nih a herhmi na thluachuah a tuaktan ve te ko lai ti ka van chim duh i donghnak bik ah nan dihlak man ka zul tam mino deuh ca in tlang ka kawm lai. Deuteronomy ngan 28 tio a hme 33 le 14 Bawipa Pathian pekmi a nawlbia vialte kha tling tein nan ngaih i nan zulh i nan tuah taktak ahcun miphun vialte lakah a tangah si loin a cung bik ah Bawipa nih an chiah hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Ka fale ca tlangkawm ka duh. Tho ṭhan nun a nei cangmi nan si. Among the nation, you will never be at the bottom. A loh tama, a laiva si Bawipa nih duh lo. You will always be at the top. CEO, manager, leader si dingah bian kap hna nan si kho. Sinak dingah pathum te ka chim lai cun ka donghter lai kha. Mirang ram hna i ṭhop phaknak dingah cun thil pathum a herh tiin keimah nih ka tuak. Pahnih cu Baibal um lomi si lai nain a herh ve. Pakhatnak ah Mirang holh thiam hau. Khoika paoh ai tel kho ding Mirang holh nan fal nan thiam dih cang, nan qualify cang. Pahnihnak degree ṭha herh. A tlawm bik master degree cu i tim u. PhD pakhat pahnih hmanh hmuh i tim rih u. Nan hmuh rih lai. Holh nan thiam, degree ṭha nan nei i pahnih a pathumnak hi a biapi cemmi le na tlolh bak lo dingmi cu obey the law. Bawipa nawl ngai law ṭhop ah kan chiah lai ee. Joseph nih a umkalnak kip ah Bawipa nawl ngaih le thonginn chungin prime minister ah Bawipa nih a cawisan. Daniel nih Bawipa nawl a ngaih lengmang le chiandoih si a timh lio ah Bawipa a cawlcang i vancungmi pakhat in chiandoih ka ṭep. Daniel kha thi lo tein a luat ee. Siangpahrang nih Daniel an in seh man a thi man a nung hme ti le kanmah lei kap ah cun hi tluk na rian ka ṭuanmi death sentence na hei ka pek. Nangmah order in pei khi kan ka chiah cu ti ding a si lio ah siangpahrang pa cu saupi a lu nung sala ngan dam ko seh, thluachuahnak bia chim. Hi hman cawk lo thil ṭha ka hman cawk lo tiang an ti zei hmur ka thlum. Hla number 62 zahan ah ka chim. Kan chim lo tuk le kan i thihpi la hi a pam ning pam ning cu. Phungthluk bia 25 hme hlei khat ka zul rih. A caan lio te ah biaṭha ka khat na chimmi cu ngun bawm chung i sui theitlai bantuk a si. A theitu ca sui, a chimtu ca sui, a kan fialtu Bawipa ca ai lawm tuk. Hmang u, tho ṭhan hna usih. Rimchia ṭhut lengmang hi a chan a si ti lo. Hi hnu cun CBMC zohchunh tlak Khrihfabu ka dawt tukmi te nan si. Hi hnu hmailei zongah nan sinin thawngṭha thei lengmang usih law. Tu zongah nupi hal ah kan ra i kanmah kan fapa ca hi ka kan member bak nan i ton lai ca kai lawm. Tu nai sawmnak zong kha ka tupa le ka tunu an i tong hoi la le bu dang nih kan thei sawh hna hlah seh. Nupi ca a ṭha cemmi cu CBMC nungak an si. Pasal ca ṭha cemmi zong CBMC tlangval an si. Indian ah va kawl ti hlah u. Kha thlan a um lengmang mi rimchia si loin thawhṭhan nun ah kan kal cang khawhnak hnga Bawipa nih a bia kan dihlak ca thlaw kan chuah piak ko seh. Amen.